א גדר אין יראת שמים. גדר אין יראת שמים דאס איז די גרעסטע לימודי זכות וואס איז נאר שייך ביי א אידישע נשמה. איך ווייס סתם, מען האט פריער גערעדט די מעשה חוקת התורה און יחוד, דערמאנט זיך ס'איז געווען ביים ביים נתיבות איז געווען א מורא'דיגע מעשה מיט דעם. די נתיבות, די עולם ווייסט ווער איז געווען נתיבות המשפט, ער איז די חוות דעת, די נתיבות המשפט, די דרך החיים, די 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 דער נחלת יעקב על התורה, די נתיבות, די גרויסע נתיבות וואס לערנט אים. איז דער נתיבות האט געהאט א טאכטער אלמנה. די אלמנה איז זיין טאכטער, און ס'איז געווען נאך די נתיבות שוין געווען אין הימל. נתיבות'ס טאכטער די אלמנה האט חתונה געמאכט אמאל א טאכטער, און איז ארויסגעפארן איינקויפן, פארן חתונה איינקויפן, פארן חתונה, און זיי האבן איינגעקויפט, אינמיטן וועג זיי האבן גענומען א בעל עגלה, דער בעל עגלה איז געווען א גוי א ערל, אינמיטן וועג האט דער בעל עגלה דער ערל פארדרייט דעם וואגן, פארדרייט, און האט זיי אריינגענומען אין א בעלמא, און האט זיי אריינגענומען אין עפעס א דירה, און האט גערופן א חבר, האט געבינדן די טאכטער פון נתיבות די אלמנה מיט איר טאכטער הענט און פיס, געבינדן הענט און פיס, און האט גערופן דעם חבר, זיי האבן ארויסגערויבט די געלט, האט ער געוואוסט ס'איז דא דא געלט אויף איינצוקויפן, ארויסגערויבט די גאנצע געלט, און געבינדן הענט און פיס, און אנגעצינדן די אויוון צו גיין אריינווארפן, אנגעצינדן די אויוון. שוין. אינמיטן אזוי זענען געלעגן, אינמיטן האבן זיך אנגעהויבן צו, זיי האבן זיך געשפארט אויף די געלטער ביינער לביינער, די, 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 ער מיט די חבר אויף די געלטער, זיי האבן געשפארט, און אינמיטן איז אריינגעקומען א קצין, א, א דייטשער, א דייטש, און דעמאלטס האבן זיי געכאפט לייט אנטלאפן, און דער קצין, לאמיר נישט מאריך זיין, האט געעפנט די שטריקן זייערע, און ער האט זיי אהיימגעפירט, שוין לאמיר נישט מאריך זיין. שפעטער די נתיבות'ס טאכטער די אלמנה, די מעשה ברענגט רבי אלי' לופיאן, אז דאס איז געווען דעם, און דאס איז פארשריבן אין פנקס אין ליסע, ער איז געווען רב פון ליסע, דער נתיבות, דאס איז פארשריבן אין פנקס אין ליסע, ברענגט רבי אלי' לופיאן, אז שפעטער האט די אלמנה זיך געלייגט שלאפן, אהיימגעקומען געלייגט שלאפן, איז איר טאטע דער הייליגער נתיבות אראפגעקומען צו איר אין חלום און האט איר געזאגט, אז ווען דו ביסט געווען געבינדן, מען האט דיר געוואלט אריינווארפן אין אויוון, עליתי למקום גבוה לעורר רחמים, מעורר רחמים זיין, מען גייט דא אריינווארפן א טאכטער מיט א אין פייער, מעורר רחמים, און ס'איז נישט געגאנגען, כ'האב געריסן פארוואס? ווייל איר זענט נכשל געווארן באיסור יחוד. ואז עליתי למקום גבוה מעל גבוה, העכער און העכער און העכער, און דארטן האב איך געבעטן רחמים בזכות מיין הרבצת תורה, די נתיבות, נחלת יעקב וחוות דעת, הרבצת תורה עד היום הזה, און דעמאלטס האב איך צוריסן דעם גזירה. האט ער איר אנגעזאגט, גיב אכטונג פון היינט און ווייטער אויף דעם איסור יחוד. גדר גדר אין יראת שמים, אז איך זאג אויב דאס מאכט אזוי, יא, יעצט פארשטיי ווען דו מאכסט א גדר אין יראת שמים וואס א רשע מאכט אין הימל, וויפיל לעבן ברענגט עס, וויפיל לעבן ברענגט עס, וויפיל סייעתא דשמיא ברענגט עס.